Ya, oke. Alat-alat yang pertama kita butuhin obeng plus ya, ini terus obeng untuk iPhone sama obeng untuk iPhone 7 yang bintang 3 tuh. Kita ngerekam pakai handphone 6 jadul. Oke, kita matiin. Yang perlu diperhatikan kalau mau ngebongkar iPhone 7, hati-hati banget kalau pas pertama kali dibongkar, karena bagian sini nih, nah ini itu kuat banget. Kecuali kalau udah pernah dibongkar, dia enak membongkarnya. Dan untuk ngakalinnya, kalau pas pertama dibongkar, saya pakai ini cetakan IC yang tipis banget, yang Jepangan. Kalau di online itu dia bilang cetakan yang Jepangan, harganya kisaran 90 ribuan per platnya begini. Oke, kita langsung coba bongkar. Biar aman, dimasukin ke plastik. Nih, ini kalau pas awal pasti susah banget, jadi kalian perlu thinner dikit aja. Ya, tuh. Kelihatan? Tuh. Oke. Siap. Kita obeng yang untuk khusus iPhone 7. Ini dia. Nggak bisa zoom, nggak bisa fokus, handphone jadul. Langsung kita buka. Yap. Masih ada sisa. Ya, langkah yang pertama pas bongkar handphone, selalu ambil dulu bagian suplai baterainya. Di situ baru yang lain-lain. Masih ada sisa tadi, amanin. Kita bongkar lagi. Ini yang sebelah sini nih obeng plus biasa, kita taruh sini. Oke, sebelah sini terbongkar. Sip. Ini step misahin LCD-nya tuh. Udah, lanjut proses yang kedua. Kita pisahin. Lanjut. Udah pas belum ya?
Kalau yang bagian baut ini nih, kalian gak usah bingung ngebongkarnya pakai apa, cukup pakai obeng yang bawaan iPhone yang untuk bawa ini, dia bisa. Kalau nggak punya obeng min